Musta naman mo? Sa may mga karon wa nga dugayan na natong last nakita sa sukad atong una natong kita katong dito tas kambaluktot yung sunod katong sa Sibulan sa Tiyadaa ba to? Sa may mga update na to ron? This month, ano po tayo laing kalingawan nga cover song. Hopefully, daga makarelate ani nga kanta nga sa mga emos, yung 90s emos, o sa mga bago karon kay nice siya nga kanta. So, surprise na nato sila. Good na? Good. Okay, so, kayo. pwede na mo mulakaw? Let's go. Okay, let's go. Bye, have a great time. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo ako'y nabibi. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sa ilaw at dilim. Hey, that's pretty good. Wag nice man eh, pwesto din yung multi. Good. Yeah, yes. It's good. Good, Jumon. Yeah, let's G. G. Yeah. Go. One eternity later. Paita ni eh. Paita ni eh, dili na ko ma-enroll ani kay wala na ko napasa ang exam. Sayon man to kayo. Paita eh. Hello. Ay, hello. Kumusta ang mga exam? Mo lagi paita kayo kay buwan ako eh, wala pa ko ka pasaya to. Sa una tingin ako pag-enroll. Okay na balog bugo ka basta palangga tika. Okay na balog bugo ka basta palangga tika. Suti ara po na ako eh. Namiya sumati oy. Hoy. Uy, kaya dyan. Noon sa kadiritan. Mo lagi kay kuan kay suri ko diri ba kay gauna ko kung asa ko nagkulang sa exam kay wala ko kapasa kaya dili ko ma-enroll. Kung sa di diri ya? Ay, Laraga, set up diritan para sa mga upcoming na third na song covers. Ay, Tan, basta gana ka mo jump sa mga third na song cover o wala na gud sa itong mga problema sa kinabuhi? Ay, sige dyan. Labi, magugya akong pamati karon. Kaya ano man? Ay, basta. Ay, tara! It's too late, baby, there's no turning around. I've got my hands in my pocket and my head in the cloud. Flashback. Buwan ako eh. Wala pa ko ka pasaya to. Sa una tingin ako pag-enroll. Okay na balog bugo ka basta palangga tika. Ay, Tan, basta gana ka mo jump sa mga third na song cover o wala na gud sa itong mga problema sa kinabuhi? Ay, sige dyan. Labi, magugya akong pamati karon. End of flashback. It's too late, baby, there's no turning around. I've got my hands in my pocket and my head in the cloud. This is how I do when I think about you. I never thought that you could break me apart. I keep a sinister smile and a hold of my heart. You wanna get inside, then you can get in line, but not this time. 'Cause you caught me off guard. Now I'm running and screaming. I feel like a hero, and you're my heroine. I won't try to philosophize. I'll just take a deep breath and I look in your eyes. This is how I feel.
so, so real. I got a closet filled up to the brim with the ghosts of my past and the skeletons, and I don't know why you'd even try, but I won't lie. You caught me off guard. Now I'm running and screaming. I feel like a hero, and you're my hero. Do you know that your love is the sweetest? And I feel a weakness coming on. Never felt so good to be so wrong. Had my heart on lockdown, and then you turned me around, and I'm feeling like a newborn child. Every time I get the chance to see you smile, it's not complicated. I was so jaded, and you caught me off guard. Now I'm running and screaming. I feel like a hero, and you are my hero. Do you know that your love is the sweetest? I feel like a hero. You're my hero. Do you know that your love is the sweetest? I feel like a hero. You're my hero. Do you know that your love is the sweetest? I was so jaded. Nice, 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 nice. Nice. Uy, love! Uy! Uy, mga brad, tsada lagi na inyong sanina. Ah, kwento yan eh. This is from Navi Clothing. I-follow ang ilang Facebook page. If there is UA in Cebu, there's Navi here in Negros. So if you want to order their merch and their shirts, click the link. Pinili mo matutupad pangarap mo, sinta. Pag ako pinili mo, Hey, that's pretty good. Bro, nice man, dili bro ka mag-shoot na guy. Goods. Yeah. Look at it. pag ako pinili mo, katawan ko para lang sa'yo. Para lang sa'yo. Ang giling-giling ko, para lang sa'yo. Ang giling-giling ko, para lang sa'yo. Ang giling-giling Papaulala sa giling ko. Pag ako pinili mo, matutupad pangarap. Pag ako pinili mo, lalabas aking ganda. Pag ako What the dog doing? bubuka ang bola.
Hello, lovely couple. Can you share few experiences ninyo karong hapon na? It's a very nice experience nga nakakuha man ng opportunity nga mo promote sa kuan Navi Clothing ni Ivan. Si Inday. Very nice. Yeah. Inspired in love? Inspired in love. Walang bugo. Joke na tong bugo-bugo guys. Brightness Tantan. Tantan is intelligent. Oh. Shout out to Navi Clothing. Bagay kang Matthew pero ibalik din na ako ha. Laban na lang ako, laban. Puso ko ay Shoot done. Salamat sa mga actors. Woo! Sana all inspired. Bird Clint, napiit. Oh my God! Viewers ba eh? Kasi mong willing isulti nga po na. Nice. mapapaulala sa giling mo sinta. Oh, Bye-bye. naman dyan na malikayan mo na away-away na nag-ilana dyan na. Balikir agad nga video. Ay, dyan mo. Kung makar mo, balikir agad nga video. Balik yung video. Ah.